Bintang! Heh, lambek leh. Makan, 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 makan. Duduak, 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 duduak. Ya, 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 makan capek lah, litak baru, ha? Hai. Ya, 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 ya. Panas guanya. Ndak ada sini AC. Ndak ado AC dah. Saya mau lantak dulu, ha. Kan dulu. Iko untuak awak yang masang ni bako. Untuak Uwen. Berarti kiro bona Uwen berhak bahagia dah. Uwen berhak bahagia. Ah, tu samba jariang tu. Jariang jo pote mah, ya Allah. Di Jakarta mah ado ka iko. Indak ado urang kalek mangko jo jauah pulang ka Solok ka iko ha. Dek Godok acok nampak awak makan iko ha. Iyo. Patai, patai lamak, wah. Ndak buliah baso-baso. Ndak buliah baso-baso. Anggap rumah sendiri. Makan masuk piriang tu sadolah, eh. Iyo. Berarti buliah abih dah? Abih, abih, buliah abih. Terakhir makan di ma? Di apo tu, di Gunung Medan. Oh iyo lah, patuik nah. Itu pun lah bawa jo kuah se makan kami baduo, dak pitih lah abih. Hei, ka baai leh. Kuah, kuah, kuah. Lamak ah. Ni dikicil tadi yo, jo patai kali tiak, aduak patai jo jariang den. Ni tahu nak kalau salero awak nak. Yo tu, tangkas awak banyak mau main kali. Samba jariang. Lamak samba jariang. Jangan sampai basisuo. Tambuah lai dah. Dia tambuah. Dia tambuah. Dia nak gantang. Dah. Lah lamo nak makan samba kampuang ko kalek. Bonek makan wartek-wartek taruih kalek, ha. Anggap tu. Karena nanti bisuak pagi kering. Yo, pitiak tu soal nak, kan nak banyak, kanyang. Ah, deh. Ko samo-samo lomak makan mano kalek. Jan babaso-baso, Wen. Jan babaso-baso. Ah, silakan. Hah? Lah, situ. Ah, kacik angkanya. Lambuangnyo kacik. Tingga dulu deh, rokok dah, tu siko dulu. Pupuih lalu. Dah makan dak marokok dak lamak deh, Wen. Mantap. Dia bali rokok dah. Cepat deh. Ya. Kama dah? Pai bali rokok, pai tang. Dah. Bah. Agak rokok ah. Bali rokok lalu. Lah, enggak kau deh. Rokok dulu. Apa-apa selalu tinggal kau lah. Ya. Alhamdulillah, hero lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan dah. Taruh. Kau risau, Adin? Kawan kuliah, eh, kayaknyo sudah nyo. Ah, awak sia? Kawan Kalek. Kawan Kalek. Tu baa kamari pai makan? Bara tanyo, gai? Awak jaleh litak. Awak mabian surang ah? Tadi awak makan jo Kalek tu, jo supir awak Bintang namo tadi surang. Baa kok kamari makan jo Kalek? Tapi ko rumah induak bako Kalek. Rumah induak bako Kalek? Iyo. Uda, Uda sia? Hei, alah. Sajak bilo induak bako tu, induak Kalek tu iko rumah induak bako, eh? Ado foto tapampang siko. Inyak abih sado ah. Ko sia makan? Baduo jo Kalek san? Ah, supir awak dari Jakarta, Bintang namo. Di awak kawan Kalek. Nyo bao dek Kalek pai makan kamarin. Iyo, kato Kalek ko rumah induak bakonyo. Oh, ndak bisa doh, Da. Tu babian sado. Nyak lu makan, eh, gah lu makan dari tadi, ko pulang karajo ko mah. Ndak bisa, Da. Andeh. Tadadak nasi abih, samba abih. Jua ko lah awak ka makan dek iko, Gadin. Dak mus lah tu, Da. Jua makan, Dading. Awak nasi tigo kali ambiak. Nasi tigo ikua tadi? Nasi tigo kali ambiak. Tu sako lauk ko limo potong tadi ko. Tu jariang. Jariang, jariang sapiriang ko. Sayua. Sayua sacambuang. Kuah sen tingga lai. Inyak kapalo lauak sen tingga lai, ha. Jua lah karupuak. Ko sakaruang tadi mah. Pi abih makan dah. Batigo jo Kalek tadi, Kalek yang banyak makan. Catat, Din. Carupuik duo dah. Kalau puak ampiang ado tadi, puak ampiang. Ndak ado dah. Aia putiah, aia putiah. Aia putiah. Alai dah, alai. Teh goyang ado mintak di, teh goyang. Ndak ado teh goyang aia putiah. Ko lah kacik ang den caliak. Paruik den litak pulang karajo, nan nasi ndak basuo di tek rumah. Tu ba catat-catat teh tu dah, manga. Bayia, bayia. Bayia, bayia. Ha, jua den ka makan lai. Ko bon. 250 kanai makan siko. Bayia lai. Bayia. Ni jaleh lah kami ka pai makan. Tu kama ka dibayia ko dah? Ah, ndak, tu ndak jaleh di den urusan tu, tu. Jo Kalek dah, Ding. Ah, barusan jo Kalek beko di nian. Nan jaleh tu bayia siko lu. Bayia siko, siko kini. Yalah, cek den awak paruik awak kuah. Tu bakam bayia pitih ndak ado dah. Hei, ya. Tu jua Ah, agiah tu ka Kalek, agiah tu ka Kalek tu. Dah ba kau sabanyak iko dah 250 dah. Bareh, bareh nak daro. Ha, tu ah. Lado sakilo lah 80 kini. Ha, jariang bara kini 10 kah? Karupuak ko 25 ciek ah. Alun santan lai. Ha, alun minyak lai ha. Ha, alun nan kumuah lai. Aia galon tu, aia galon limited ndak dah. Ha, tu ah. Anyak ko sayua ke ha. Ha, tu lah murah nah. Ha, bayia lah lai, bayia lah lai. Kurang dah deh. Ma bisa kurang-kurang. Jaleh awak alun makan deh. Litak mayak kasih deh ndak dah. Gara-gara Kalek ko mah. Kalek ko yo lah sembarang san. Kamari nyo bawo san. Dah, itu pitih awak lah nyo dah. 150 dah. Hah? 150, 5.000 kah? Agiah nyo. Ko bialah dah. Di, kurang saketek dari 100. Eh, lah, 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 lah. Dah, pacik dah. Beko dah minta Kalek nak awak 150 dah, 150. Alah, lah, Nadin, alah. 100 ribu 50 tu awak lah dah. Eh, ko salah kurang ah. Beko minta ka Kalek tambah dah. Kini pai lai atau bah? Ah, atau Ayo, pai lai, lai. Ko lah kacik nampak di den, lah kacik. Den kalau paruik litak ko ah, tu lah kacik surang nampak di den sado. Pado baba beko. Pado. Kemana? Ah, bawo tu, bawo, bawo, bawo. Baru ni lo Kalek tadi. Lah, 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 kena jebak lah awak deh. Kalek!